sadar tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya next session mungkin kita buat lebih semangat koreksi belajar ya. Udah follow kita dan juga untuk Amang Kombur adat Batak. Maula teh hos oras ma dihita saluhna Horas. para jolo penetadahum madi ya hami marga Sitanggang tinggal di Samosir. Jadi hobar tuh topik host Ya. ini adalah topik yang sangat menarik, Tonggo Raja. Kembali saya sampaikan host, untuk menerjemahkan sesuatu kata Batak itu terlebih dahulu kita memahami apa makna dari katanya. Biar kita ini jangan salah menerjemahkan. Jadi nabuhu pasahat hos Tonggo Raja. Itonggo Raja. Manang makatai Raja. Martangiang Raja. Molo martonggo totu martangiang. Makatai pe tonggona martangiang. Jadi Tonggo Raja. Lalu nakaningani Tonggo Rajaon ulau sungod dia don ipamasa. Molo hutangan akan ipadohan akan itu ni ba. Seolah-olah Tonggo Rajaon fokus tu ulau nujud. Molo fokus don nong hita di ulau nujud asadong Tonggo Raja. Totu termula di hitam setulapatan ne. Boha ikon ulau nujud nama samartang yang raja. Ikut di ulau nujud nama sa Tonggo Raja. Nah, alai na somal hupe di hutame di son. Jala mungkinan no sepakat doratong tulang amang si basiha mungkin pasaan no tangkapan. Tonggo Rajaon ima nanay ngarong do ulaw ni sada marga. Totu marga ope arong may suhut. Arong pedue ni suhut. Jadi ipasaha suhut ma ulaw non tu pedue ni suhut. Iku ari masih sonari nagabi panabuli manang persinabung songon ragam nya kapadohan. Alain manisi madisi raja. Asa boy dituturi raja songo dia do konsep, songo dia do nalau si ulahonon ni sada marga manang hasuhuton ulau naneng ulahonon na tuakaran tu ari namangihu. Alasada na yang perlu kita garis bawahi bahwa Tonggo Rajaon ulau man omma ulau na direncanahon. Artinya direncanahon jauh-jauh hari sebelumnya. Omma beda ni Tonggo Raja do ria raja. Molo ria raja ibana dohono termasuk ulau na spontan. Jadi ria raja tentu naria do raja. Ikoni do tong lapatan na maria raja ria raja. Dang palai gokkur raja ngaria ro matapoton. Alana dong sita kason mi raja. Ayah masabu. Tentu ala marujung masada na tua-tua. Isi ima konsep ni ria raja. Marroam makaraja. Alana mohon maaf benai tano perserahan itu igokon natorop molarong namodding. Molo hamin dari Samosir justru itu gabi lucu di hami. Alana molo rison ulau namodding manang saroma tua najino ni giring-giring go najino ni godang. Danga si soni gokkon. Holak hula-hula ru iberang nagokkon napabuah hoddo. Babua naung marujung berena nang peboruna. Alai hos holan kerangkane majo buka. Alai naro aku dang mabuka perdiskusi ya dope hita. Ta coba majo mangalean padabot itaringot 7 tahun. Maulah hos saya kurang sepakat ketika Tonggo Raja itu menjadi arena negosiasi. Alanya ada Bataki itu
ada tei menjunjung konsistensinya. Jadi kalau negosiasi itu justru mengurangi nilai konsistensi Batak. Jadi saya kurang sepakat ketika Tonggoraja itu adalah suatu negosiasi. Alai supaya publik dapat memahami konsep dari Tonggoraja ini dapat kita ibaratkan seperti sidang paripurna, di mana eksekutif adalah suhud yang ingin melakukan kegiatan atau melakukan pesta. Lalu legislatifnya melakukan peran sebagai kepengawasan. Legislatifnya inilah yang menjadi raja bius, melakukan pengawasan kepada yang berpesta supaya tidak lari dari koridor. Itu lebih tepatnya sidang paripurna. Di sidang paripurna tidak ada negosiasi. Mencari solusi beda. Cari solusi itu bukan negosiasi. Jadi Tapi diskusi. Tonggoraja bisa kita ibaratkan adalah suatu sidang paripurna. Alai Tonggoraja di Hapatakotai dang naholat tu ulang ujud. Jala molosongona berpendapat Tonggoraja pedang boy holam menjurus tu pesta nagabi ko parhonota. Jala molarong pe persoalan ko martonggo do raja. Molo masa hagaor di sere-sere huta martonggo raja. Makatai raja ahana masa. Logoniare pe di sere-sere luat sampai setahun gabi haleo luati martonggo do tong raja. Ayah masa di huta tobo. Makatai makaraja. Karaja-raja bius. Datang narong pendulan ni rayaton nuang nahurang denggan nahurang lobi manang dang nong riko nuang jolo martangnya kita songon nasi ba halionon. Nah, jadi konsep dari Tonggoraja asaunang rupane kita menjurus tu pesta wujud. Nah, kan ngarong gona tu tuan iba madop molo sarmatua lah molo nyomma alai molo di bona pasu gitu. Ria raja ima tula na sarmatua. Ima ulaun nasi pentan. Jadi tentu ikut rapak raja, rapak, ria, serentak, kompak, itu ya. Makanya udah nakaning host, terlebih dahulu kita maknai katanya, arti kata itu, ria raja, tonggo raja. Jadi alai beda na, molo tonggo raja doh ria raja, molo tonggo raja, molo rong do turu-turu nisi panganon, suhu do nama ngadop peturu-turu nisi panganon, alai di pasah majabar hasanga petu raja, molo ria raja. Mau larong do turu-turu di Sipanganon, gabi raja ro nama ngadop peturu-turu di Sipanganon. Alai hilem mesti jabar upasuh. Songni ma jo na boy upasahat itareng jurul ton. Alana isod dotong na tutuei namun kita pak pajarason amang basi situ orang. Paras tulang. Oke, terima kasih untuk Amang Kombur Adat. Berikutnya kita berikan untuk Amang Basiha Situmorang. Ketemu lagi kita Amang di room ini ya. Horas Inang. Horas. Na berjulu ado raso makataya do akareja berjulu itu Inang jo. Aku angkat topik terhadap Inang selalu konsisten di dalam menyuarakan ada Batak nargai. Seorang bukan jika saya katakan seorang perempuan bukan masalah gender ini. Seorang perempuan konsisten mengangkat dan memahami tentang adat itu sangat luar biasa terhadap Inang. Itu dulu terhadap Inang host. Kemudian itu akaraja setabi gorang madiluran di akaraja nani parsangapan aw marga situ orang kuta hatubuan siat samosir tinggal di Jakarta jala sering doa manghut-hut panakka para datan nani ulan akana tuwa namar hadumu waktu topik nabi ni inat tahos merhata Batak mawate atau nang Siap. Boy itu akan mau sigan non rusak na parjulu tonggo reja bahasa idokon tonggo reja ima asa mula johita topik utama manonggo reja isi mai reja ni dongat tubuh reja ni boru reja ni hula raja ni dongas sahuta ale doho aka namar hadumuan tu horja ruang lingkupna
Tonggorajai di pamasa di Horjabius. Tujuan utama Tongguraja adalah perbuatan bahwa diari naung ditoho, iari naung dipilit, ni bona ni hasuhuton, nang patupaon nama sede uleon. Asa unang adong mamuka uleon di Horjabius yang sama, diari naung dipilit ni bona ni hasuhuton. Tujuan utama perbuatan, pudokon. Tujuan utama ni Tongguraja perbuatan di Horjabiusi nanay adong ulon na ima diari naung dibuhul di bona ni hasuhuton. Asaw nang adong be mamuka ulew diari na naung dibuhul di bona ni hasuhuton. Tujuan na Horjabiusi no do mangule ulew. Ido awal ni ipatupa hata Tongguraja. Boy tarida yan non itabuat yan non latar belakang ni Tongguraja siyan Horjabius. Jadi bergeser ma Tonggurajai ala dakola di bona pasugi behita saha mahita hutano parserakan. Di piga-pigayanan di kota Medan merlaku dopesi Raja Huta. Sedia paparoni Raja Huta isi 5 tahun na mga STM na. Itano pangarat tuak kuna di Jakarta dang adong beraja Huta. Totu konsep ni Tonggurajai tetado pebuehon. Ima na ngadong uleon ima nang Dangtar bigi agak double. Oke. Dangtar bigi. Oke, tulak kon. Tulak ko pa jene jore. Oke, Mang. Konsep utama ni Tongguraja tulak kon nakkeningan manonggo reja. Reja ni donga tubu, reja ni boru, reja ni hula-hula, reja ni donga sahuta ale-ale. Doho manonggo raja peredetan ni Sabius. Tujuan utama na naing pabuahot tua keraja ima naing adong sakka nauli sakka nadenggan naung nitoho ni buhul ni bona ni hasuhuton di biusi asa unang adong mabaid ulaw be di naung binuhul ni hasuhuton. Ino tujuan utama ni Tongguraja. Pebuehon. Jala. Ditik di Tongguraja ima. Na marsisisean. Ima. Akaraja mulai bona pasogit. Netua-tua ni huta. Tu bona ni hasuhuton. Di sino ma. Doh bona ni hasuhuton. Na marsada ni tahi. Na lao isi mangalusi. Ima. Hobar tu haso malat dia ni nasida. Paiduay illa ni dia. Ino do na marsisisean. Takas do na marsisiseani didokon ala na ngadong ulaon manang na akan dauli na denggan naung di buhul di bona ni hasuhuton sitab bani contoh na pangulingon sitab bani bilang-bilang inna ipabuha madisi tua keraja ima ulaon naing sipatu pauna ima rumang ni ulaon nang sipatu pauna dukoni ibabuha mamuse rumang ni partikian na yari dia ibu lesa dia suang songoni doho nani hakam ni paradatan nanain sulaun na ila ni dia ma nanain sulaun na jadi say ulaw Tonggurajai say dibarengi doi yakkan na perjuri doho galang perhobas. Di masa nung ngayon bergeser magabi dokum ma duku Sumatera Timur rahai gabi dirippu ma Tonggurajai untuk menentukan siapa apa sebenarnya ada batatai dibarengi dodo galang perhobas ima kana makubasi nagsiulaon di galang perhobas do dihatai alai selalu biasanya adong do na parjului mabaini disada tiki adong na mabain lain waktu alai bidahunot ta do Tongguraja do galang perhubas. Sian hatai pekan nga maknata manonggo akareja galang perhubas manggalangnya ka perhubas sa saringgas mangulahun-ulaw ni. Do bar wakanong bidang na masing-masing. Jadi pergeseran lukod di tano parserakan. Perjoro bergeser ku Sumatera Timur.
di Sumatera Timur ma tori patupa ma isi martonggoreja terlape may patupa dan gijang di Sibanganon moru sautik ha ahani alay tidak ada tujuan na nga dong uleon siap sapar sahu tauni siap tano parsirakani katakan majo na di Sumatera Timuran na nga dong uleon imang ni doa na sisada uleon tano parsara kapung berbeda-beda doa ka sisada uleon ni iba parbuah-buahan na imana na nga dong saka nauli saka nadingkat siya bona ni hasuhuton nang mangulat sa uleon rumang ni uleon ni nakilingan nakpalajabar honot ka marang naahe mang nakalukuli pangulyanak doa ka sulak-sulak karyaban di sesi biriku na kita bahas suang songoni ro nakringani ima rumang ni uleoni ngayo ay patupa ay pabuha be rumang ni uleon illa ni dia bula ni nani hakam ni uleoni jadi saya biasa na saya paradatan mulu ibu napasugit tanda perjoliat dorang soro bulada si masih sada bius doh berbius habis saran doh hasudutan selalu deui imaka painodur mangna akapamereng isarani ay uleoni jadi namar hadomu atu si muse saha manakngani disi akareja manot tuhon songo dia ma garis-garis ni uleoni totu namar hadomu atu si mangida rumang ni ulaon na suang soni do parjabaran na mula may tanang pala bahasot ta taringo ni isado ison so di rumah nula alay nanay kudo dison ilahan urat ni hosa na tua urat ni ere do urat ni huta nama sa di hutai di sitano ni dia di sini lang ni jujung lah sisi do sulu ni parsoaton jadi konsep ni tonggorejai songonino do awal jadi boleh ibain host dison arena negosiasi boydo pemahaman nih kita si sonari do akan apa sonari arena negosiasi alana tetap tujuannya husi alai naik kudo di si mulu ada tanda perjolido tetap dosong dah huduk nak idehan urat ni hosa ne tua do raja urat ni ada do nama sa di hutai ikon hido ulaonna khobar me huak pelaksanaan niak ka perjabaran alai badi so do jabar do akka ulos jadi inna rohakku konsep ni tonggorejai ikon mula jo hudokon tujuan utama tonggorejai manonggo reja ni donga tubu reja ni boru reja ni donga sahuta ale suang songoni do akka reja eret reja bius termasuk maisi reja bius asa unang adong medduai uleon isada biusi jadi imasanu ngainon dang boy besong oni alanyaha ainung ngameregam itano persarakan jujur nyari sonari mulu ipar Jakarta di hari Sabtu bulu boy hari Jumat do hari Sabtu lo muli bona pasogit dak songoni iko marartia do pesolma jadi sesuai may dohok ke aripan lokal di dia nang si uleoni sila luma di bayan nakngani tonggorejai hobar tu kebiasaan dohok ada nadi inganannya alai tujuan utama dang bergeser sian nakngani manonggo reja ni dongat tubuh raja ni bor raja ni hula ale dongat sahuta ima nanang pabuehon adong si ulaon na diari nang nitoho do nang nibuhun nibona ni hasuhuton do rumang niulaon na suang songoni nani hakam na inod do konsep dasar ni tonggorejai di bano putus julu-julu tu itu pemahamakku mulu adong pepat do haki berbeda tuak kereja ya bisa saja alai ayo kita diskusikan itu tong kita diskusikan nah dia natahatayong jadi mulu taringok nak kaparcabar ya nanti dulu konsep nih dang boy sarupa honote kanido terlalu teknis don non bulu hata honote alai taletak konjo hata tonggorejai
di dia do letak na do pemaknana na diula ni oputta ima sira oputta si jolo tu ya ada batak nargai so ni macam pendapat saya host mandate. Wah, luar biasa sekali ya. Oke, terima kasih untuk Amang Basi Hasitumorang. Berikutnya kita berikan waktu dan kesempatan untuk Amang Royal Sinaga. Teman Elator Batak Unik dimanapun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Elator Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.